Bwkha Datono Te o YouTube channel no nainarok no Jo tono Jisu ni mu bai hamjak ma Jibai ya pharo Ini ko kai toni kop thaino sarapsa chungma wansuk lainai Ini ko chungma wansuk lainai huni ani khao chong mani khe Bwkha Kaham Twidi Take a good heart Abono tui ini ko kai toni kop thaino chungma wansuk lainai Wila sakango kai toni kop thai khana lainai 1 Samuel chapter 16 verse 7 no ang porenai 1 Samuel chapter 16 verse 7 Hiaba subrayung pono haihuni saka bini bukhang bai tormani simi ta nai sigdi tami honba ang bono gosilia tamoke subrayung borok naima haike naya borok ke saka nai sigo tamoke subrangke bukhano senayu tamoke subrangke bukhano senayu ilemba parmani kaitor kamar setung orjago chungnukha busukse bukhano important kaitor chini bukhano senayu hunike orjago srai ke chungnukha akok thai suimani karon ke Israel do phasong borok Rajaman kha boni mungkhe sol aifanu kaito ni kokno khanai ni bagui raja sol no kaitor bai norjak kha aboni bagui boni bodlao raja katal chongani nam kha abono thok karigui thok phulne bagui Samuel no kaitor chongkha engke kaitor boni thanigo Samuel ni thaniko sakha ayang go Bethlehem kamyo thangdi aro jagao ani chongjak borok tong bono thok phuldi hunike sakha hake Samuel bo Bethlehem kamyo thangui jisayani nogo hapkha jisayani busa rokno rok bai interview khailekha jisai busa rok Samuel no malai phaikha interview khaikha ke puilau ke Eliab boni borok ni achai songbi singo okra kukche bono malai phaikha boke sak bo kaham mukhang bo naithok chala bo naithok khabo kotor Samuel wansukha bo umkhana hunike ma wansukha aifanu kaitor boni khau sakha boya huni ngetai khorok sa phaibikha Samuel no malai phaikha Samuel wansukha bo umkhana hunike wansukha aifanu kaitor bono sakha bo ingya kho huni Nake malai paite aro nogo tongnai rokle kurik ba pai kha malai pai kha engke boni ulo jisai ni no sungkha nini busaro tode tongkho unike sungkha engke sak sam jisai sakha koroksa aya ngo bolongo mera murugui tongo unike sakha hake bono ringhor sidi unike bo horok sidi hunike saka ke bono ringhor ka hake nogo sok phaikha boni mungkhe Daud engke Samuel bai malai kha apro kaitor Samuel ni thanyo sakha nini thok karui bono thok phudi hunike sakha aro jago srungjak nai wansukjak nai tongmani ke tumani sak kaham boni Daud ni butar songno chongewi tumani Daud no chongkha aro jago srai ke chungnuk mani ke kaitor sak kaham ni simi no nayawi Bwkha no naimani bagwise boni butar songno chongewi raja Daud no chongkha raja Daud ke borok nya chai song bisingo bo kusukuk sak bok kebel phan bok kurui haipanu kaitor bono chongkha tomani Bwkha no naimani bagwise muniso hisabe jung waisa waisu Jini mukhang rok no nailai kugu tai tuman sinai saka no chung nailai gu kam chilui obote rok no chung nailai gu haipanu kai tole jini saka no naya jini kam chilui no bonaya jini mukhang no bonaya jini Bwkha no senai abonu gui Bwkha kam tuimani bela important Christian in life for abonu bugui tini go bahai ke Bwkha kam no chungma tuilai nai abono chungma nailai nai chungma wansuk lai nai abono belai nangmani inigo abono chungma srungai nai Bwkha kam tuimani abono belai important kaitor raja Daud no tumano honkha ani Bwkha tuinai hunike sisam
abon bagoi tini go bukha kam tui mani belai important kai tor bai kurungui tong nai ni bogi bo e kai tor no poito karak ke tong nai ni bogi bo bukha kam tui ani nango kai tor bai kurungui tong nai bukha kai ton bukha tui nai ungnai nango Christian kam ungani bagoi abon bagoi bahai ke tini go bukha kam chungma tui lai nai chungma wan suk lai nai point number 1 okay Bible no pore di Bible no pore nai nango tabu Christian bisingobo Bible poria kabang ma tong Baptist malena kha haipanu Bible no poria yang ke bai ke bukha kam chungma tui lai nai bai ke chini poito rak nai abon boi tini go raja dau thai ke bukha kam nung tui na mu chu khang ke kai toni hamari nung man na mu chu khang ke Bible pore di sal brum Bible no pore di wai ngoba sado po Bible no pore di isi sasuk asuk kolok nung pore maya panu isi sasuk no pore di abong khangke nini khao haya chaya tongmani no bo nung khibi mannai nung ma jisu nim phan bai khe nung mecheng mannai a kai to ni kok thai bai khe a haya chaya rok no nini bu khao haya tongmani bo nung mecheng mannai abon bugui bukha kaham tine bugui number 1 no nang kuk mani khe tumani Bible pore di point number 2 ke kai to ni thani osuri mani belai important Christian bisingo Surya kabang ma teman bugai secini poito bel depot haya caya mau cuma manjak Surya ni bagui Surya bai bebak no chung mecheng manai Surya bai bukha kam chung tui lai manai tabu jini kawo amjok ma phemlok ma phaika soitani amjok ma phemlok kabang ma phaika jini bukha haya ungkha apono bo bukha kam mannani bagui na bukha kam bai change khainan bagui chung suri gani nam kai to ni thani go abon boi tini go suri di kai to ni thani go suri ma bai khe nung bukha kam tui lai manai raja daud bo tamung kha kai to ni thani go suri mang tong ma ba bukha kam tui man kha kai to ni bukha tui man kha abon boi tini go bukha kam tui na ni bagui chung suri gani nam kai to ni thani suri di akhe kai to mono chubanai e bukha kam tui lai manai akhe kai to ni hamari nung ma manai Bible pore di suri di tei number 3 ang sana mu chuk mani khe girjao thang di Christian bisingo bo girja thangya kabang ma tong Sunday dino bo lengla mani salo bo girjao thangya ai pode potni samung khai lai gui chung pai lai gu baksa business khai ra ngai rok bo girjao thangyawi jani ja business no chung khai lai gu bo tai khe khainai kabang ma tong Christian bisingo girja thangya ke bahai ke nung bukha kham tui lai man nai girja thangya ke bahai ke ni poito rak nai bahai ke kai tor bai kurngui tong lai man nai ban suk di abon boi tini go nang kuk mani khe girjao thang di girja thangya wi nini dol rok bai tong khang khe pode pot ko khaya rok ni rok khana lai gu akhana ko khamya khana khang khe bukha haya thangkha abon boi kai tor bai chung kurngui tong lai maya chini bukha bai kai tor ni bukha milia ungkha abon boi chini poito belui thangkha abon boi tini go bukha kham tui na ni bagui e kai tor bai kurngui tong ni bagui kai to ni hamari mana ni gui girjao chung thangani na je kuno mo thani program tong khang khe aro jago thang kai to no hamari ro nai tei bukha kam tui lai man nai abono belai important Christian girja thangya gajat ung khang ke tuma Christian ung kha ung nai dalar Christian si ung lai nai abon boi tini go kubui Christian ung khang ke girjao thang di akhe bukha kam nung tui lai man nai kai tor bai kurungui tongani nango kai to ni kokrok no chung khanawi nango mo tha member rok bai chung kurungui tongna nango girjao khe kai to ni kokrok chung khana lai kha kai to no lo pui chung ru chap lai kha aboni besing tui khesi chini khao fola kathar si kok sawi bukha kham chung tu lai man kha nung girja thangya mang tong khang khe bukha haya ung nai te pode pot haya chaya nung ma man jak lai
abang yana tui nung girjao tangdi ake kaiton ngai nung kurung itong nai manai ake kaito nono chubanai ake hamari bo nung mamanai abono belai important girjao tangdi Bible paredi surdi tai pai thak to ang sana muchuk mani ke last ang sana muchuk mani ke abo ke last point koine ne ke tongdi Christian ni life of busuk se important koine ne ke tong mani Bwkha kam tuina ni bagoi koine ne ke chung tong nang abo ke Christian ni life Christian tu tui kun chukui tong nai rok le Christian kam ungui maya koine ne ke chung tong ni nang nai okra rok ni kok no ba chung khanawin nang nai ai bui ni kok no ba chung khanawin nang nai Bible bahai ke chung nu kha bui ni slai kam hunui sakno tawan sumbi hunui ke chung nu kha bui ni slai kam hunui sakno tawan sumbi hunui ke chung nu kha abon u chung koine ne ke chung tong ni nang nai Bwkha kam tuina ni bagui bo koine ne ke tong ni nang nung koine ne tong khang ke nung Bwkha kam tuina nai Tumani Bwkha haya ungkha kunchukui tongmani bagoi se soitanni samungno chini khao sokpai kha abono jungme chengman dia Bwkha kam chung tuilai Bwkha haya chung tuilai kha hake chini khao kunchukmani sokpai kha buini kok no bo chung khanaya aboi khe chungma tongmai kha nije ni kok bai simi se chung cholai tongani nang lai kha nai lai kha abono belai chaya abono bitini go Bwkha kam tuina ni bagoi koine ne ke chung tongani nang nai nung koine ne ke tongde kaito nono hamer nai kaito nono chubanai kaito ni fola ni thanyo sok phai nai hake tongthokma khapchangma nung man nai abono tinio ang samani no Bwkha kam tuimani busuk sa important Bwkha kam tuina ni bagoi tinigo point kaibri ang sakha abono poke oi moi to khale nai number 1 ke Bible poredi kaito ni thanigo sridi girja thangdi last point okay koine ne ke tongde point kaibri no poke oi samungo chung phanang man khang ke khakchangma tongthokma chung manai hake kaito chungno chubanai asuk nong se tung tinigo kaito ni kop chung khanale mani kaitor hamare suthum amen